Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y 7fed Sul wedi'r Trindod. Heddiw byddwn yn ystyried y berthynas rhwng prysurdeb ac amdden a'r gydbwysedd rhwng gwaith a gorffwys. Dwedodd Iesu, dewch wi eich hunain o'r neilltu i le unig, a gorffwyswch am dipyn. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio.
ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrth eich a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di ben di ffiwn di, a volwn di gogonefwn di, diolchwn i ti am ddyfawr o goniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn y maith bechod y byd, trigar hawr ddim, trigar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Y colect ar gyfer y 7fed Sul wedi'r Trindod, gweddiwn. Arglwydd pob nerth a chydernid, awdur a rhoddwr popeth sy'n dda, planan ein colonnau gariad at denw, cynydda nom wir grefydd, meitha ni a phob daioni, ac wrth fawr drigaredd cadw ni ynddynt, trwy Iesu Grist ein harglwydd sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Daw'r darlleniad bore yma o lyfr y proffwyd Jeremia. Gwae chwi fugeiliaid sydd yn gwasgaru defaid fy mhorfa ac yn ei harwain ar grwydr, bydd yr arglwydd. Am hynny, fel hyn dywed yr arglwydd, Duw Israel, am y bugeiliaid sy'n bugeilio fy mhobl. Gwasgarasoch fy mhraidd, a'i hymryd ymaith heb wylio drosdynt, ond rwy fi am ymweld â chwi am eich gwaith drygionus, medd yr arglwydd. Rwy fi am gasglu ynghyd weddill fy mhraidd o'r holl wledydd lle gyrra'i swy, a'i dwy drachefn i'w corlan, ac fe amlhant yn ffrwythlon. Gosodaf arnynt fugeiliad a fugeiliau, ac ni domnant mwyach, na chael braw, ac ni chosbi'r hwy, medd yr arglwydd. Weler dyddiau yn dod, medd yr arglwydd, y cyfoda fydd ddafydd laguryd cyfiawn, brenin a fydd yn llywodraethu'n ddoeth, yn gwneud barn a chyfiawnder yn y tir.
Yn ei ddyddiau ef, fe achubir Jiwda ac fe drig Israel mewn diogelwch. Dyma'r enw a roddydd iddo, yr arglwydd ein cyfiawnder. Yr arglwydd yw am i gael i bydd eisiau arnaf. Gnau mi orwedd mewn porfau breision, a thywys fi gerllaw dyfroedd tawel. Ac mae ef yn y fadfywio, fem harwain ar ddydd llwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. I mi gerdded trwy dyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed, oherwydd yr wyt ti gyda mi, a fwyalen a ffon yn fy nghysuro. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen, yng ngwyf yng ngelynion. Yr wyt yn eneinio fy mhen a golew, y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr bydd Ioni a thrigaref yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill mynyddiau. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Marc, gogoniant i ti o arglwydd. Daeth yr apostolion ynghyd at Iesu, a dwaed wrtho am y holl bethau yr oeddent wedi ei gwneud a'i dysgu. A dywedodd wrthynt, dewch chwi eich hunain o'r neilltu i le unig a gorffwyswch am dipyn. Oherwydd yr oedd llawer yn mynd a dod, ac nid oedd cyfle iddynt hyd yn oed i fwyta. Ac aethant amaeth yn y cwch i le unig o'r neilltu. Gwelodd llawer hwy'n mynd a'i hadnabod, a rhedasant ynghyd i'r fan, dros y tir o holl drefi, a chyrraedd o'i blaen. Pan laniodd Iesu, gwelodd dyrfa fawr, a thosturiodd wrthynt, am ei bod fel defaid heb fugail, a dechreuodd ddysgu llawer iddynt. Wedi croesi at y tir, daethant i Genesaret ac angori wrth y lan. Pan daethant allan o'r cwch, adnabu'r bobl ef ar unwaith, a dyma redeg o amgylch y holl fflo honno, a dechrau cludo'r claifion a'r fatresi i ble bynnag y clywent ei fod ef. A ble bynnag y byddai'n mynd, i bentrefi neu drefi neu i'w wlad, yr oeddent yn gosod y rhai oedd yn wael yn y marchnad leoedd, ac yn erfyn arno am iddynt gael dim ond cyffwrdd ag aml ei fantell, a phawb a gyffyrddodd ag ef i achowyd hwy. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. A dywedodd Iesu wrth ei ddisgyblion, dewch chwi eich hunain o'r neilltu, i le unig a gorffwyswch am dipyn, oherwydd yr oedd llawer yn mynd a dod, ac nid oedd cyfle iddynt hyd yn oed i fwyta. Y ddegfed adnod ar hugen i'r unfed adnod ar ddeg ar hugen, o'r chweched bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Gorffwyswch am dipyn, gorffwyswch am dipyn.
Tybed a dim yn gwneud digon o amser I orffwyso, ac a dim yn cymryd gorffwyso o ddifrif. Mae'n gwestiwn sy'n bwysig I ni ofyn nid yn unig I ni ein hunain, ond hefyd i'r bobl sy'n o'n hamgylch. Ydy nhw'n cael digon o amser I orffwyso tybed? Oherwydd mae cael cyfleoedd I orffwyso yn hanfodol ar gyfer ein lles ein hunain, a hefyd lles y rhai sydd o'n hamgylch. Efallai bydde rhyw rai yn dweud bod y mwyafrif ohonom wedi cael hen ddigon o amser I orffwyso yn ystod y cyfnodau clo, os bosib. Wedi'r cyfan, mae wedi bod yn amosibl I ni wneud y mwyafrif o'r gweithgareddau hynny oedd yn llenwi ein hamser gynt yn ystod y cyfnodau hyn. Ond y gwir yw, dydy'r profiad o fod yn gaeth i'r tir rhan fwyaf o'r amser ddim wedi caniatáu llawer o amser I orffwyso. Roedd undonedd y cyfnodau clo, y teimlad o golli wneud y pethau arferol oedd yn rhoi hwyl a gwerth i'n bywydau, y gwaharddiad ar gwrdd ag aelodau o'r teulu a ffrindiau, a'r methiant I fynd I ffwrdd ar wyliau I gyd wedi amharu ar ein gallu I orffwys. Yn ogystal â hyn, roedd y pryder ar yn sicrwydd achoswyd ac a achosir gan y pandemig hefyd, yn parhau darfu ar ein gallu orffwys yn dawel ac yn ddigonol. Mae'r 19 mis diwethaf wedi gadael ei hôl arnom, a dyn ni'n teimlo'n flinedig, nid yn unig yn feddyliol, ond hefyd yn gorfforol, yn emosiynol ac yn ysbrydol. Nid opsiwn yw gorffwys, mae'n angenrhaid. Mae angen gorffwys arnom ni gyd I ail chargio'r batris. Ond beth yw gorffwys? Gorffwys yn wir ystyr y gair. Mae gorffwys yn golygu mwy na chael 40 winks bach, neu rhoi ein trad lan a chael paned o de, treulio amser yn yr ardd neu mynd allan am dro, darllen llyfr neu wylio bocs set ar y teledu, mae'r rhain I gyd yn gallu bod yn ffyrdd defnyddiol iawn I helpu ni orffwys. Ond mae'n bwysig cofio, dyn ni gyd yn gorffwyso ac yn ymlacio mewn gwahanol ffyrdd. Pan dyn ni'n wir yn gorffwys, yr ydym yn gallu ymlacio, tawelu ein meddwl a chael ein cefn atom. Mae hyn yn golygu bod gennym y cyfle I osod I lawr am ychydig, y cyfrifoldebau yr ydym yn ei hysgwyddo, I gamu yn ôl o brysurdeb ein bywyd a disgwyliadau eraill, ac am cyfnod ymlacio. Fe wyddom ar ôl cael cyfnod o ymlacio a gorffwyso, da, fe deimlwn yn well. Fe deimlwn fod ein meddwl wedi ei hadnewyddu a nerth wedi ei adennill. Teimlwn yn fyw, ac fe welwn I bywyd a phar newydd o lygaid heb ei pylu, gan flinder. Fe wyddom ni hefyd trwy brofiad beth yw'r canlyniad o fynd heb orffwys ddigonol. Mae'r blinder yn ein hyrafu ac yn cymylu'r meddwl. Mae'n ein ymynedd tuag at eraill a tuag at ein hunain yn brynhau, ac mae bywyd yn gallu mynd I deimlo'n llwydaidd braidd ac yn ddihwyl. Pan dyn ni'n flynedig, mae problemau bach yn gyflym yn edrych fel problemau mawr. Pan dyn ni wedi blino, mae'r gweithgareddau yr oeddem yn cael blas arnynt yn troi'n fwrn a chawn gwaith canolbwyntio. Mae blinder yn llethu, ac mae diffyg orffwys yn gwneud popeth ychydig yn gyletach ac yn rhoi straen ar ein perthynas ag eraill. Nid hawdd yw dod o hyd i'r cydbwysedd rhwng gorffwys a gweithgarwch. Mor hawdd yw syrthio i'r fagl o feddwl bod yn rhaid I ni lenwi ein hamser a gweithgarwch, neu yn waith byth teimlwn bod yn rhaid I ni ymddangos bod yn brysur trwy'r amser. Un o'r cwestiynau mae pobl yn dueddol I ofyn I mi o bryd i'w gilydd yw, ydych chi'n brysur? Ac fe ymateb arferol yw dweud, wel, mae digon da fi wneud I gadw fi mas o drigioni. A dwi'n rhoi yr ateb hwn sydd ychydig bach yn gellweirus, oherwydd dydw I ddim am syrthio i'r fagl o feddwl y mwyaf prysur ydw I, y mwyaf gweithgar ac effeithiol ydw I. Nid trwy ein prysurdeb a'n gweithgarwch y dylwn ni ein diffinio ein hunain, na y dylwn ni farnu eraill chwaith. Ni allwn wybod y beichiau a'r croesau cudd,
y mae eraill yn ei cario o ddydd i ddydd. Ac yn yr Efengil heddiw, cawn Iesu yn rhoi'r gorchymyn. Dewch wi eich hunain o'r neilltu i le unig a gorffwyswch am dipyn. Dyma ni'n gweld Iesu yn cymryd gofal am les ei ddisgyblion. Roedd y disgyblion wedi bod wrthi yn brysur iawn, roeddent wedi bod ar gynhadaeth o amgylch cyffiniau Nazareth. A'r mwyaf i gyd yr oeddent yn wrth ei gwaith, y mwyaf i gyd yr oedd pobl yn mynnu ei sylw. Mor brysur oeddent, roedd ganddyn nhw ddim cyfle i fwyta hyd yn oed, ac yr oedd y gweithgarwch hwn yn peri blinder iddynt. Dewch wi eich hunain o'r neilltu i le unig, a gorffwyswch am dipyn, medda Iesu wrthynt. Ond fe welwn ni nid hawdd oedd i'r Iesu na'r disgyblion gael y gorffwys yr oedd angen arnynt. Lle bynnag yr oeddent yn mynd, yr oedd pobl yn ei canlyn, ac ymateb Iesu i'r dyrfa oedd tosturio wrthynt. Ond roedd Iesu'n ymwybodol, un o'r pethau sy'n gyflym yn pylu pan fyddwn yn flinedig, yw ein gallu i dosturio wrth eraill. Mor fawr roedd y galwadau ar amser Iesu a'i ddisgyblion, yr oedd rhaid iddynt wneud amser i orffwys, i encilio'r bobl a'i gwaith, gorffwys ac ymlacio, mwyn iddynt ad ennill ei nerth ac ail gydio yn ei gwaith. Ac mae gorffwys sy'n caniatáu ni ymlacio yn adnewyddu'r corff, y meddwl a'r enaid. Nid ofer yw gorffwys, ond rhywbeth sydd angen arnom ni i gyd, fel y gallwn ailgysylltu â Duw ac a'n gilydd, a chael yr egni a'r brwdfrydedd a'r nerth i gyflawni ein gwaith. Dewch wi eich hunain o'r neilltu i le unig, a gorffwyswch am dipyn. Dyma'n ni gyngor da iawn wrth i ni symud i ddiwedd mis Gorffennaf a dechrau mis Awst. Ddylen ni ddim teimlo'n euog am cymryd yr amser i orffwys ac ymlacio. Oes, mae galwadau y gwaith yn gallu bod yn ddiddiwedd, ac felly fel Iesu mae'n rhaid i ni wneud yr amser i gamu yn ôl a gwneud amser i orffwys, i wneud y pethau sy'n helpu ni ymlacio ac i ail chargio'r batris. Ar ein lles ein hunain, ond hefyd ar lles yr rhai sydd o'n hamgylch ni. Fel y gallwn ym mhob peth, bod yn dosturiol a charedig i'n hunain ac i eraill. Oherwydd yn y cydbwysedd rhwng gweithgarwch ac hamdden, byddwn ni o hyd i lawnder bywyd, sy'n ein caniatáu ni fyw fel plant Duw. A'r gorffwys gorau, y gorffwys sydd yn wir adnewyddu ni mewn corff, enaid ac ysbryd, yw gorffwys yn niw. Yng ngeiriau'r salmydd y bore yma, yr arglwydd yw fy bugail sydd yn ein cysuro, bugail sydd yn ein tywys hyd yn oed trwy'r dyffryn tywyll di, a'r bugail sy'n sicrhau bod aioni a thrigaredd yn ein dilyn bob dydd o'n bywydau. Gorffwys yn ddoef yw ein gorffwys yn wir. Dewch wi, medda Iesu, o'r neilltu le unig, a gorffwyswch am dipyn. Amen. Cyd-adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad hollallïog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein hiachawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a dawd rychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab,
ac ynghyd â'r tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd myddeiant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio ar Dduw sy'n tosturio wrth ei bobl yn ei holl anghenion. Arglwydd Dduw ein bugail, cryfhad eglwys i dystiolaethu i'th gyfraith newydd di, ac i fod yn ymlygiad byw o thallu cymodlon. Bendithia rhai sydd yn cyflawni gwaith bugeiliol yn yr eglwys, dy roeddynt orffwys ac adfywiad pan fyddant wedi blino. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Arglwydd Dduw ein bugail, gweddiwn am dy dostieri ac iachad ym mentrefi'r byd, dros gymunedau bywiog, ble mae pobl yn adnabod ei gilydd ac yn cydweithio, dros leoedd sydd wedi colli cysylltiad heb fawr o adnoddau. Arglwydd yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Arglwydd Dduw ein bugail, gweddiwn am dy dostieri a iachad yn trefi'r byd, dros fannau sy'n canolbwynt i ardaloedd gwledig, dros fannau sy'n lletua'r dieiddo a'r rhai heb dir. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Arglwydd Dduw ein bugail, gweddiwn am dy dostieri a iachad yn unasoedd y byd, dros ganolfannau llwyddiannus, bywiog ac amlddiwylliannol, dros slymiau poblog gyda is-adeiledd anigonol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Arglwydd Dduw ein bugail, gweddiwn na fydd yr un crin mynd yn ddisylw, yr un angen yn mynd heb ei gwrdd, yr un plentyn yn mynd heb ei garu, na'r un deigryn yn mynd yn ddisylw. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Fel defaid sydd wedi dod o hyd i'w bugail, gweddiwn drwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y mae'r arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod.
Iawn yn wir yn dyletswydd yn Llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, oll alluog a byth fywiol ddiw, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sydd trwy ei angau ei hun wedi dinistrio angau, a thrwy ei atgyfodiad i fywyd wedi adfer i ni fywyd tragwyddol. Felly, gyda llir yngylion a holl gwmpaeni'r nef, gyhoeddwn o goniant denw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Sanctaif, sanctaif, sanctaif arglwydd Duw gallu hanner. Nefadau ar sy'n llawn o ddogoniant, llawn o ddogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Cofiwn am ein harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groes hoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan, ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiw nina ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ened i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o'r chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara corff Crist ac yfed o'r un cwpan gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wynfededig arglwydd mewn undod a holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn Eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff,
gan dair ewyllysio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'n calon, gwnaf fy hun yn un a thi, cofleidi af di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthyf, fel y galla fyw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. A chydweddiwn. Arglwydd yw, dy fab yw'r wir wynwydden a ffynhonnell bywyd, a'n ei roi ei hun yn wastadol i'r byd gael byw. Bydded i'n ei dderbyn yn o'm ein hunain rym a'i angau a'i ddioddefaint, fel y gallwn gyfranogi o'i ogoniant yn ei gwpan a chibol, a'n gwneud yn berffaith yn ei gariad, oherwydd y mae'n fyw ac yn teyrnasu yn awr ac am byth. Amen. Mawr oedd Crist yn yr natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn haeddi angau hun. Hanod mawr yw yn awr, brenni nefadau ar lawr. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hef, mawr yn mheflem a chalfaria, mawr yn dod i lan o'r bef, mawr iawn fydd efrydd pan atgifir pethau gif. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn, mawr ei tegwch a'i hawgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw Efan anef ar ei orsef cadarn gref. Gweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r arglwydd Iesu eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus, a rhoi chwyd angnefedd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.